Amparo, ens trobem en el bar La Muralla. Un bar que últimament mos has donat molta vida. Se nota que estem en falles, no? Sí, sí, los cohetes, Estem en el mascleig ahí. Estem en el bar altra volta, encara que no el tens ja en activitat. No, ja no. T'has jubilat i m'he fet goig xerrar amb tu perquè per molts motius, no? Uno, perquè estem en els dies de la dona, i l'altre perquè molts anys has estat d'alguna manera servint-nos, no? Desde el año 69. Desde el año 69. Que entré en la protectora. Con 11 años tendría. 11 años. 11 anyets. Sí. Estaria bé que me contaves això perquè jo vivia enfront mateix de la protectora y va vindre els teus pares allí a la protectora. Allí entremos a la protectora, sí, a trabajar, porque eran mis hermanos y mis padres, y allí tú te acordarás que el casino entonces se llenaba de gente para ir a cobrar el jornal de la naranja. Iba toda la gente a tomar café al mediodía. Y claro, nosotros teníamos que hacer los cafés y a las 3 terminar e irnos a escuela. Porque entonces no se miraba la edad. Empezabas a trabajar jovencita porque era preciso. O sea, que tú ya no ibas a escuela. Claro, yo iba a escuela. Sí, sí. A Doña Amparo iba. Pero primero teníamos que dejar los cafés hechos. Y después cuando salíamos de escuela, pues otra vez al bar, hasta que se cerraba por la noche. Eso con 11 añitos. Así, estuvimos sobre 6 años allí. 6 años, sí. 6 años la primera vez, pues estuvimos 2 veces. 2 veces. Pero cuando ya estuvimos 6 años, ya nosotros ya queríamos descansar, porque teníamos una edad que teníamos que salir, allí no podíamos salir ni nada. Entonces nos dejemos el bar y yo me puse a trabajar en el almacén de Leonardo. Y allí estuvimos en el almacén de Leonardo. O sea que ahí, Amparo, dels 11 als 17 anys vas estar la primera etapa en la protectora. En la protectora, sí. Sí. I ahí, en aquest període que anaves a escola i estaves treballant i ajudant els teus pares, havies tingut, perquè clar, de 11 anys, 6 allí, això havia sigut un període molt important per tu. Sí. Què havies après? A què t'havies de donar compte tu en aquests 6 anys? ¿Qué me había dado cuenta? Pues entonces es que no lo que había, pues estuvimos mejor porque teníamos muchas cosas que cuando antes de entrar a la protectora no las teníamos. Y entonces pues, pero claro, teníamos una edad que veíamos que todas nuestras amigas salían, nosotras no podíamos salir y ya nos cansemos y es cuando ya no lo dejemos. Però me referís també, Amparo, de que ser tan xicoteta, tan joveneta i estar ahí treballant cara a la gent, sobretot homes, perquè en aquella època dones... Iban las mujeres, iban a tomar café, fíjate, que era la mujer, la Condominas, las hermanas de Condomina, todas esas, y Doña María, esa mujer que vivía en Barcelona, que era la mujer del maestro Enrique Garcés de la música. Sí. Esos venían a tomar café, pero por detrás, le abríamos la puerta por detrás y entraban a la cocina porque no se veía bien entrar las mujeres al bar. Sí. Y la abríamos por detrás y ellas entraban a la cocina y tomaban café. Sí. Fíjate. Pero bien, a mí me encantaba, yo estaba muy a gusto, además tú ya lo sabes, que me habías conocido, y allí estaba muy, muy, muy a gusto, y claro, como tuve lo que no tenía en casa, pues bien. Però ahí claro, el fet d'estar en gent major, perquè el bar entrava en gent major, sí, també hauries après moltes coses, no? Tu hauries après moltes coses ahí. Yo allí aprendí, pues, lo que era un casino, a jugar, que tú ya sabes que habíamos jugado al billar, que tú y yo jugábamos al billar, y también me enseñaste a jugar al ajedrez. En aquel entonces, y a todo, y lo que me gustaba era un casino, mi padre era un jugador, pues la hija igual, yo también, me gustaba mucho jugar a todo. Yo de todos los hombres, como yo era una niña pequeña, pues ven, me llamaban y ven que te voy a enseñar a jugar al dominó. Al parchís, a todo. Yo jugaba cuando tenía un ratito, pues jugaba, pero cuando no, pues servíamos mientras allí a la gente. ¿Recordes aquell
taco de billar que se desenroscava per la meitat vaya. i el teu pare mos el traïa perquè nosaltres érem menuts y era muy grande. Era muy grande. Sí. Pero jugábamos bien, que hacíamos muchas carambolas. Sí. Y jugaban a la 41, ¿te acuerdas? El tío Pirraca, que hacía las bolas. Yo tengo las bolas del billar de la Protectora. No me digas. Sí que las tengo. Sí. Porque yo te diré, cuando empezaron a tirar los trastos que empezaron la obra, las tiraron a la basura. No me digas. En un contenedor. No me digas. Y yo sé y yo digo, uy, estas son las bolas del billar, y yo las recogí y las guardé. Son de marfil. Sí. Y las tengo yo. Y yo digo, si alguna vez en el ayuntamiento ponen la mesa, porque me habían dicho que seguramente la iban a resguardar, igual las doy al ayuntamiento para que las tengan. L'han restaurat, jo l'he vist restaurar, però sembla que està restaurat a nivell d'imatge per fora. Per dins no les tinc totes, jo. Ja. Saps? Això l'Ajuntament us ho tenia que confirmar, no? Sí. Però, bueno, una època jo crec que molt boniqueta per a nosaltres. Varen créixer ahir 6 anys juntés pràcticament, perquè jo anava tots els dies a la Protectora després de dinar. Después te vas a trabajar al almacén. Después me fui al almacén a trabajar. Y yo, antes de irme de la Protectora, ya conocí a mi marido. Lo conocí con 14 años. O sigui, antes que de irme, a 16 el conegues ya lo conocí estando allí en la primera etapa de la Protectora. Me fui al almacén y como la madre de mi novio, entonces era mi suegra, bueno, iba para mi suegra, pues me colocó de encargada. Y yo estaba ayudándole a ella de encargada de almacén. Para era la FESA, ¿no? No, en el almacén de Leonardo, Ramón. Ah, sí, Leonardo. Sí. Y yo estuve allí. Sí. Y estando allí en el almacén, pues estaría, no sé, lo menos 10 o 9 años, 8 o 9 años estuve, 8 o 9 años estuve. Y cuando me casé, estando allí en el almacén me casé, tuve a mi hijo, el mayor, y cuando mi hijo mayor tenía año y medio, nos volvieron a llamar para volver a coger la Protectora. Y esa fue la segunda vez que cogimos la Protectora. Y estando en la Protectora estuvimos sobre 4 o 5 años más. El año antes de salirme de la Protectora nació mi hijo Javi, el segundo, que también nació en la Protectora, trabajando allí en la Protectora, nació... Pero entonces ya la agarrares tú, los no, pares, mis padres. ¿no? Ah, tu pare mis también. Mis padres, lo que pasa es que yo les ayudaba. Yo era el que llevaba el bar. Estaba con ellos y mientras... Sí, porque tú estabas más que los teus germans. Sí, mi hermana se fue y mi hermano también, Almenara, y la que me quedé yo con ellos. Y allí nació mi hijo Javi y estuvo hasta que tenía 3 años. Cuando mi hijo tenía 3 años, estando allí en la Protectora, vinieron a buscarnos para irnos al bar de Chilches, del tío Bonifacio, que era de la hermana y de él. Bonifacio, ¿sabes quién es, no? Bonifacio, sí. José Bonifacio, sí. Alberto y esos, que tenían un bar en Chilches. Bueno, era un hostal, entonces era un hostal, que se llamaba Hostal Oriente, que tenía habitaciones, y ellos, el tío José nos dijo, venirse allí, que allí estaréis bien, que mi hijo tenía 3 años, el pequeño. Estuvimos 3 años, 2 años y algo. Y de allí, cuando ya estuvimos 2 o 3 años, nos lo dejemos y nos volvimos aquí a casa, y entonces me volví a ir al almacén de Leonardo Ramón. Y estando en el almacén vinieron a buscarme para irme al musical. Ah, sí, el musical. La primera vez que estuve 2 años en el musical. Sí. Durante todo ese tiempo fue cuando yo quedé embarazada de mi hija y estuve 2 años porque me tenía que operar y no podía estar más tiempo. Me lo tuve que dejar, me operé y me fui otra vez al almacén. Fíjate, no paraba. Sin parar, ¿eh? Sin parar. Cuando mi hija tenía 13 meses, me volvieron a llamar para el musical otra vez. O sea que estuvimos ese tiempo, nació mi hija
Estuve 13 meses trabajando y después me volvieron a venir a buscarme para que volviera a coger el musical. Y claro, como a mí me tiraba, porque yo he estado toda la vida en bar, pues me llamaba. Y entonces nos fuimos otra vez al musical. Y en el musical estuve 2 años más. De esta época no me recuerdo yo tan. Sí. Igual sería cuando yo estaba en la Vall d'Uixó. Ya me lo dejé y me llamaron para ver si quería ir a la Minife. Y en la Minife estuve 2 años más, en la cocina de la Minife, en lo que es arriba, el bar, pero en la cocina. Y allí estuve. Lo que pasa es que yo, como no tenía carnet, tenía que ir en moto y me se hacía pesado. Y ya me lo dejé. Y entonces ya es cuando decidimos, mi marido y yo, de montarnos aquí. Nos compremos este patio, nos compremos el patio y hicimos el bar este. Y aquí hemos estado 22 años. 22 anys en la muralla. Así es que toda la vida trabajando. Començaves als 11 anys... Sin parar. Sense parar. Entre el bar y el almacén y todo. Pero muy bien. I el que és la cuina, perquè la teua mà de guisar, excel·lent. A on aprengueres tu? Eso de mi madre. Mi madre siempre ha estado en el bar y yo iba cogiendo pequeña, ya sabía. Y yo, pues, de hecho, te voy a contar una cosa. Cuando estaba en la Minife, yo allí estaba guisando también, porque querían que guisara. Y allí hacían allí me tocaba un día hacer fideuà. Eso lo digo ahí. Me tocaba hacer fideuà. Bueno, si no, desde luego lo... Y yo la hago pues al estilo de aquí, como lo hacemos todo aquí en Faura y en todos los sitios. Una fideuà con la paella preciosa, buenísima. Y porque allí había un de esto, ¿cómo se llama? Para subir, un montacargas. Para subir, porque la cocina estaba abajo y teníamos que subir la comida hacia arriba. Sí. Y cuando subí la fideuà hacia arriba, el jefe de allí, que estaba de encargado, se quedó, dice, mirad qué fideuà, esta fideuà no tocarla, que esta es para guardia, para los médicos de guardia, porque allí la hacían para el menú. Y luego me dijeron a mí, dices que allí la hacían, porque yo le dije, yo si guiso, guisaré a mi manera, claro, y allí la hacían en unas cazuelas, a la costumbre de ellos, que estaba buena también, pero yo lo hacía a mi manera. Y la ponía en verdura y todo eso. Yo la fideuà la hacía como la hacían aquí. Y ellos se quedaron pasmados, le hicieron fotos y todo de lo que les había gustado. Sí. Y también un día vino, eso estando es que yo allí trabajé muy a gusto. Si no hubiese sido que no tenía carnet, yo allí en la Minife trabajaba muy a gusto. Un día vino un médico, que era el don Manuel, no me acuerdo cómo se llamaba, que era el médico de rodilla, que operaban de las rodillas. Y llegó allí a la cocina y se ve que le habían dado una garbita de espárragos. Entra a la cocina y dice, mirad, a ver, aquí hay alguien que me pueda guisar una tortilla de espárragos. Y yo digo, hombre, claro, ¿por qué no? Eso es tan sencillo. Y me dice, bueno, pues mira, te voy a decir cómo lo tienes que hacer. Y empezó a tortar, me digo, mire, y le dije... a mí no me hable de medicina porque yo de medicina no entiendo nada, pero no me enseñe a hacer una tortilla de espárragos porque la tortilla de espárragos la sé hacer mejor que usted. Se había quedado. Y después cuando le hice la tortilla y se la comieron, vino a darme la enhorabuena, de verdad. Yo digo, bueno, tan sencillo que es hacer una tortilla de espárragos, pero yo se lo había dicho al médico. Y siempre que he ido y lo he visto, siempre me lo decía, se acordaba él de esa anécdota. Cada uno de ells. Claro, claro. Aleshores, Empar, en tant llocs que has estat, en tota la teua vida laboral tan llarga, on creus tu que t'has trobat millor? Yo me he encontrado bien. Yo es que siempre he trabajado muy a gusto, pero en la Minife, los 2 años que estuve, es donde más valorada me he sentido. Porque yo cuando entré allí, la gente trabajaba, pero hacía lo suyo y se paraban. Y yo, cuando entré allí a trabajar, pues yo
veía que no era normal. Yo hacía mi faena que me pertenecía, pero cuando no tenía faena, pues me ponía a limpiar una cámara o cualquier cosa, y allí me decían, uy, eso no lo hagas, eso ya viene gente para limpiar, tú tienes que hacer lo que... Pero la gente que trabajadora de allí, que iban en contrato, allí iban una en contrato 5 o 6 meses y se iba a la calle, y luego otro contrato. Y yo le digo, mira, vosotros trabajar como queráis, yo trabajo a mi manera, yo no puedo estar a parada. Yo estoy ganando un jornal y yo tengo que trabajar. En fin, que ellos se dieron cuenta cómo trabajaba yo y a mí me valoraban mucho. Me trataban y encima me dieron un plus, me daban un plus porque como era otra manera de trabajar. Incluso cuando les hacía falta gente, ya no buscaban de allí del trabajo. Sí. Me decían a mí que las buscara de aquí de los valles, que de hecho yo puse a 2 mujeres a trabajar allí porque las querían de los valles, porque sabían que era otra manera de trabajar. Pero ya te digo, yo allí me sentí muy valorada. Claro, aquí esto es mío y he trabajado a gusto. También en la época que mi hija hizo las pizzas, estuvo 3 años haciendo pizzas también. Pero ya te digo, como trato, que me trataban a mí, me trataban como si fuese algo, allí en la Minife estuve muy a gusto, muy a gusto. I estos 22 anys, has dit, així en la muralla, en el teu bar, ha sigut el teu final sí. Laboral, no? Sí. Què has viscut així, Amparo? Així que has viscut? Aquí que he vivido, pues aquí he vivido trabajar y trabajar para poder pagarlo todo lo que hice. Gracias a Dios lo pagué todo, pero trabajar y a gusto. Pero es que era preciso, tenías que trabajar en un sitio u otro. Se nota molt, Amparo, que això és teu, t'alçaves a les 6 del matí, t'aixitaves no sabies a quina hora, i quan estaves en els altres llocs era diferent. No, bueno, yo no, porque yo, igual que he trabajado en otros sitios, he trabajado aquí en mi casa. Yo, los tiempos que he estado, además la gente lo sabe, porque a mí, yo cuando voy por ahí, la verdad que me aprecian un montón. Yo cuando estaba, por ejemplo, en un musical, yo estaba como si fuese mío. Yo lo hacía como si fuese mío. Además es que yo disfrutaba, a mí me gustaba trabajar en esta faena. Después los sitios que he estado igual, y luego pues esto por supuesto, pero que la ilusión de trabajar igual aquí que en los otros sitios. Bueno, ahir els dijousos mos fes així en la muralla una paelleta, però primer va començar el teu tío Bartolo. Sí, mi tío ya empezó en el musical, que en el musical ya hacíamos las paellas. Però jo vaig començar a menjar així en ta casa, sí. Venia pràcticament tots els dies, sí. I vaig conèixer a la paella del teu tío paella y las comidas. Quan venia així, no? Bueno, bona mà tenia, sí, sí. El tío Bartolo. Y ahora las hace mi marido, que también las hace... Que había sigut el mestre de Vicent, ¿no? Claro, mi marido ya empezó hace muchos años. Voy al teléfono, un momento, ¿vale? Ahora si quieres. Diga. Dime, Paco. Sí, ¿a cuándo? ¿A mañana sábado? A las 2, de acuerdo. Vale. Hasta mañana, adiós. Puta teu. El vino puesto de mi madre. Ay, ya lo he parado. Ya. Arrima més para acá, sí, arrima. Vale. Entonces, el mestre de Vicent havia sigut el teu tío Bartolo. Él las hacía en compañía de él. La hacían los dos juntos, porque había veces que tenía más y uno solo no podía. Entonces él ya la hacía también, mi marido, antes de... ¿Ah, sí? Sí, para casa siempre la hacía él.
Lo que pasa es que mi tío nos ayudaba y después ya se quedó él haciéndolas. Pero él, mi marido, ya hacía las paellas desde hace muchos años. Y siempre a llenya, ¿eh? Siempre con leña. Sí. Sí. I d'estes menjars, de la teua maneta que tens tan dolceta per a guisar, de quin plat estàs més orgullosa? O de quants? Yo qué sé, de todo, porque yo guisaba al estilo que hacía mi madre, ¿no? Comidas de antes, como el guisao, los potajes, los cocidos. Los cocidos lo hacía al estilo de Andalucía, que es como mi madre lo hacía en casa, y los caldos, o sea que, yo qué sé, igual me tenía una cosa que otra. És que me feia recordar la cuina de la meva mare, perquè el caldo sempre era espès. Sí, concentrado. Sempre claro. estava concentrat. Espès. Porque era caldo que se hace para que esté concentrado con los ingredientes que hacen falta. Però els ingredients no és suficient, Amparo, és el amor y el cariño. Hombre, los ingredientes es principal, es muy importante, porque si un caldo no tiene los ingredientes que hacen falta, pero aparte el hacerlo, el que tenga muy buena cocida, porque hay veces que un caldo lo pones a fuego lento y no puede estar igual que cuando le pones todo el fuego para que lo saque todo el jugo de todo. O sea, tiene que ver todo. Ningún fill ni filla han volgut seguir No, ellos, proyecto. como han estado toda la vida en bar, lo que menos querían era bar. Guisar, mi hijo el mayor es muy guisandero, como yo. El mayor José es muy guisandero. Ese lo sabe hacer todo y le gusta hacerlo. Los demás ya no tanto, pero ellos tienen su faena, su trabajo. Mi hija es maestra y el segundo va a la tierra y el José es el pintor. I això. Quines experiències? Perquè experiències n'hauràs tingut moltes, Amparo. Tota la teua vida dins d'un lloc públic com és l'hostaleria, experiències curioses n'hauràs tingut moltes, ¿no? Sí, pero no sé qué decirte, yo qué sé. ¿No? ¿No recordes ahora? No, ahora mismo... Anécdotas. Anécdotas, ya te digo, eso que te he contado de la minife. Bueno, eso sí. Es una anécdota. Sí. Y no sé, como son tantos años y son tantas cosas, pues ahora mismo es difícil, no me acuerdo. Es difícil tratar en el cliente. No es difícil, porque lo principal de todo es tener educación. Y si tienes educación, te tratan todos súper bien. Porque eso es lo principal. Yo, toda la gente, he tratado con mucha educación para que me respeten a mí también. Y eso que dicen en un bar, si tú tratas a la gente con educación, a ti te tratan con educación y te respetan. Y yo, eso me ha pasado. Yo a todos los he tratado siempre con mucha educación y conmigo se han llevado muy bien. Todos. Yo no puedo decir nada de nadie. Yo voy por ahí, por la calle, y toda la gente se acuerdan de mí, de cuando estaba en el bar y eso. T'havia costat molt? Havies tingut que replantejar-te o el tancar No, porque cuando... la muralla? Hombre, me daba pena, pero cuando uno llega a una edad, es que la vida está hecha así. Ya necesitas descansar. De hecho, tú sabes que yo hacía comidas y tuve que dejarlo porque mi marido ya se ha hecho mayor, yo también, y ya no estamos. Y no es igual trabajar con 20 o 30 o 40 años que con 60 años. Una vez tienes 60 años ya no es lo mismo. Para trabajar un poquito sí, pero ya para tanto no. Y entonces, un bar, si tienes que estar nada más que para un ratito, tampoco te beneficia, ¿no? Tiene que ser para explotarlo y trabajar a todo. Y eso que yo, ya ves, yo hacía los almuerzos y no me podía quejar porque yo tenía muchísimo trabajo en los almuerzos. Pero llega un momento que dices, ya nada. Ya cumplí los 65 años y fui a mirármelo y gracias a los días que tuve en el almacén de Leonardo, me pude jubilar a los 65 años. Porque esos son los años que me han servido para poder jubilarme. Si no, tenía que estar un año más. Tu volies ja, per necessitat teua física,
Claro. Volies tancar ja, volies deixar ja d'estar en el món laboral, Sí. però tu tanques i al dia següent que ja sabies que no tenies que obrir, ese dia, Hombre, ¿qué sentías tú ese día? pues se siente un poquito de pena, normal, porque son muchos años y sobre todo cuando veía a la gente, mucha gente que venían y preguntaban sobre estar cerrado, por teléfono me llamaban, Sí. podemos ir a almorzar, todas esas cosas, y eso pues te daba un poco de sentimiento, ¿no? Porque son muchos años, pero vamos que cuando llega la hora de todo... Ara ja a todos ha pasa. passat ja un anyet, ha passat això ja? No, Però 7 meses. 7 meses. I ja t'alces i ho trobes... Me levanto temprano porque yo no puedo estar. Estoy acostumbrada a levantarme temprano y todo lo más a las 7 de la mañana yo ya me tengo que levantar. No puedo estar en la cama. Me levanto. Però ja t'has el teu cos ja s'ha habituat a que no tens que Sí, obrir. ya, sí, Ja, no? claro. Sí, el cuerpo se hace enseguida. Sí. I ara com te trobes, Amparo? Muy bien, ahora muy bien. Jo te ves guapa. Uy, hombre, trabajo menos, pues estoy más tranquila, pero bien, sí. I Vicent, Hacemos la vida aquí porque yo lo que no tengo ganas aún es de alquilarlo. Tengo aquí, como tengo a mi madre también conmigo. Ah, está en tu, Ella está seguit, aquí seguido porque es que mi hermana se rompió el brazo y entonces ya no podía. Y ella, como pusimos la estufa de leña, al poner la estufa de leña, ella quería estar ahí. Sí. Y ella, como siempre ha estado ayudándome toda la vida conmigo, Sí. pues quiere estar ahí. Ja. Y así hasta que pueda. Cuando no pueda, pues... I Vicent, com el tens, a Vicent? Vicente está muy bien. Sí. Él está muy bien. S'ha deixat barba ara com els, Sí, els grans sí. capitans de, Sí. de barco, no? Cuando cerré dice, ya me afectaré. Y ahí está. Pero bien. Molt bé. Bueno, hem xerrat un ratet i Ya, mos has contat un toda la historia. recorregut He trabajado, de la teva vida laboral. que he trabajado mucho. Bueno, és que n'hi ha dones, moltes dones, quasi totes les dones no estan reconegudes, no? I crec que haurien d'estar més reconegudes perquè el seu món laboral és molt llarg. Muy largo. Porque Sobre todo trabajando en los almacenes de naranja, Sí. como han trabajado. Eso es muy pesado también. Però, a més, Amparo, el que volia anomenar-te és que, en el teu cas, has tingut 3 fills Sí. i has tingut que trabajar con ellos. treballar amb ells. En la cocina. Y luego con mis nietecitas igual. Mis nietecitas se iban a trabajar y yo en la cocina las tenía, trabajando en el bar, y las nietas hasta a la hora de llevarlas a guardería o a la escuela las he tenido I también. això no se valora. Això no se cotitza. No, Eh? no, que va. Això no se cotitza. Aleshores, vull dir que jo estic convençut. No, las horas del bar es que no se cotiza ninguna, porque aquí haces No, me muchas horas. refereix que educar els crios, els fills, ja. educar els fills, educar els nets, això no cotitza, no, Sí, sí, sí. no li donen valor, no? No, no. El dia del Dia de la Dona que diuen, m'agradaria alguna vegada que no se celebrara per el fet de que ja està ja tot normalitzat, no? De que igual la dona que l'home Sí, pues sí. fora una cosa igual, no? Claro. I bueno, la teua vida ha sigut molt de treball. Mucho trabajo, mucho. Yo no sé lo que es estar un año sin trabajar toda la vida. Tota la vida. Bueno, Y estoy contenta. t'has trobat bé esta xerrada que han tingut? Sí, sí. ¿Eh? Me ha venido bien recordar tiempos de antes también. Sí. Sí. Estaries disposta a un dia d'estos que mos vinguera a ver dos fer una partideta al ajedrez? Uy, yo ya hace tiempo que no he jugado, ya no sé si me acordaré, porque es mi hijo el que se quedó a jugar, pero Sí. yo ya casi ni me acuerdo. Però bueno, i estic convençut de que una vegada al començar a dir-te que se mereixen els fills, en seguida agarraries el fil. Ja lo veurem. Perquè tu bon cervellet tens, Sí, me acuerdo de casi todo, me acuerdo de muchas cosas, sí, de mi historia de antes toda. No, però que no te costa pràcticament res d'aprendre les coses.
No. Vull dir que tu... No, porque soy muy consciente. Cuando quiero aprender una cosa, insisto y lo aprendo. Bueno, i ara anem a entrar a les falles. Ja hem escoltat els masclets. Sí. A l'inici, t'agrada viure la falla? Las fallas es una cosa que la verdad no me llama mucho, pero veo que es una cosa bonita y como lo hacen en el pueblo, pues bien, pero que no es una cosa de las que más... Perquè tu així vingues de molt menudeta. Yo soy nacida aquí. Ah. No, yo he nacido aquí, yo he nacido en el Recholar. Si mi madre está aquí de los 4 años. Clar, mi madre. El que va vindre menudeta és ta mare. Mi madre. O sigui, vares néixer així i no te crida la falla, no te crida. No me llama. Y será porque tengo la sangre andaluza. Porque mi padre de andaluz y mi madre también, mi madre de Almería. Entonces me llama mucho más. ¿La Fira de Abril? De la Feria de Abril, eso a mí me encanta, me llama más. Donde hay cante flamenco y... Tú también cantes, ¿no? Sí, me gustaba cantar. De hecho, fui a Tu sí que vales. Ah, sí. Que tú no estabas cuando canté ahí en Tu sí que vales. No vaig estar. Ah, no, sí, tengo un premio allá arriba, aquel cuadrito que tengo allá. Sí. Me lo dieron en Tu sí que vales. Sí. Molt bé. Canté una canción delante de casi 3.000 personas que habían ahí. Jolín. Pero tenía esa ilusión. Es que el que le gusta cantar no le da pena cantar delante de la gente. Y yo tenía esa ilusión. Y como mi hija fue festera, entonces digo, pues ese año voy a cantar. Y entonces canté y ya está. ¿Cantarías un poquet ara? ¿Ahora? Uy, ahora. Ahora. Tota la cançó no, però una xicoteta estrofa, no? Yo no sé quina cançó cantar, pero es igual. No, allí canté una canción de Ana Reverte, muy bonita, pero... ¿Ahora qué quieres que te cante? ¿Algún fandanguillo? ¿O un fandanguillo? Sí, vale, a ver, pues ya hace mucho tiempo que no he cantado. Uy, pero... això tens que gravar tu a foc. Cantamos un fandanguillo. Vale, venga. Una cruz me hacen cuando te ven, como al demonio una cruz. No te hagas inocente, que yo soy mejor que tú. Pregúntaselo a la gente. ¡Hala! Molt bé. Un poquito, ya hace mucho tiempo que no he cantado. ¿Y cómo es això, Amparo, que tú cantes, en este caso, un fandango, si tú vas a naixer así... Pero la sangre tira mucho. Tú no ves que mi padre era de Sevilla, mi madre de Almería, entonces yo he salido más... Mis hermanos le tiran más lo otro, yeah. Pero a mí me tira mucho... les coses d'Andalucía que tenemos que fer. T'has trobat bé, este ratet? Sí. Jo també m'ha trobat molt bé. Hem recordat algun ratet que havíem passat junts quan érem menuts. Vaya. I ara, pues bueno, anem a veure què tal la gent quan t'escolta esta tertulieta que han tingut. Ui, madre mia. Veuràs com recorda tot el teu passat. Vaya. Amparo, moltes gràcies. De nada. Y espero que seguís igual que como estás ahora. Igual no se puede estar siempre, pero vamos, se intentará estar bien y ahora disfrutar lo que nos queda, sin trabajar. Molt bé, gràcies. Igualmente, a ti.